Hetna Bel Kuki Channel thusoh lahkhom ngaiho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi mun chom choma kon thusoh lahkhom ho ana ngaikhom kit tauhite. Tuni March nisim 4 nikhoa Eimi Times a kon chule vannoi thusoh chom chom kilakhom phabep ho. Jani March nisim 3 nikho chun Committee on Tribal Unity makainan Martyrs Cemetery, Phaijang, Sadar Hills, Kangpokpi District a 22 vei chenna Remembrance Day manna kin gon le Kuki Women for Human Rights KOHUR in anga vei chenna jangna dop kin gonna ana nei uvin ahi. Nampi a dinga ahinkho ana pedoh lhakehsa lunlai ho geldohna jana pe nikhoa man ana hin, chule mollemsa sopi ho insung mite ngailut thilpehna KOHUR in ana mang in ahi. Kin gonna a chun CoTU General Secretary Pu Lamminlun Singsit in Public Declaration bidoi git semlhahna ana neisin, mipin kitoh tah in tosotna ana neije. Hiche ho chu nampi lungtup separate administration imu tah uva kichol lou ding ahi. Solution ahilouleh Central Government toh kicheh tah a kinoptona aum kahsea Kuki-Zo chate chenna mun jousea Meitei te lamlha thei lou ding ahi. Separate administration lolhin theina dinga democratic movement bol thei chan nampin kibol jing ding ahi. Koi hijongle ama chang phatchomna a dinga government lunghol um thei lou ding ahi. Manipur Governor in Arambai Tenggol te toh akimuton nikhoa Kuki te separate administration kipe thei lou ding ahi tia assurance apeh hi akiladoh ding ahi. Gamgi nga a volunteer ho kiman thei lou ding ahi. Ahung kimat khah le DC le SP in mo akipoh ding ahi. Kuki-Zo chate kal le lhonna donse louva chuteng le solution dang ngaito louva Central Government in hunam a Kuki-Zo chate chunga peace mission chepi ding agot teitei le state ruling government Manipur BJP government boycott kibol ding ahi. Kuki-Zo chate political demand separate administration in the form of Union Territory with legislature hi ipi dinmun hijongle compromise koiman abol thei lou ding ahi, ti ho hi ahi. 44 chenna Cobra Gold Military Exercise tia kihe chu solam Thailand, Chonburi Province a um twipi chin le pam hoa ana pan tauvin ahi. Hiche sepai te kichuhkhomna a chun United States, Thailand, South Korea le Singapore ho pannan chamlhat gam 30 a kon sepai 8000 val in training ana bolkhom uve. Military drill chu Indo-Pacific gambung sunga dinga chamlhat gam chomchom hon kichuhna aneikhomnau lenpen military exercise khat chu ahina bana gal le tol muna gamte hon galmanchah jat chomchom anei ho kihettona le mankhom theina ding gamkai sunga security hahsatna ding vangsetna lhung ho kithokhom a aphatcha a le manggantah a donbut theina ding ho tupna a bol u ahi. Chule leichung vanchung chule twipi twinoija galdou, galbol ding dan le mi kithopina ding dan ho jong apang e. Tukuma abol u hi adeh a gamkai sunga security challenge athah thah hung lhung ho, geopolitical landscape hahsa le nasatah a kikhel toh kilhon a panlah khom ding dan ahakhohsah uve kiti. Cobra Gold Military Exercise a pang senior military officers hon panla gam ho kikah a kitahsan tona le kithokhomna aphatchom dan ana tahlang uvin ahi. Russia le Ukraine kikah kidouna achelhah jingna chunga, achesa March nisim 2 nikhon, Russia in Kharkiv gamkai sung drone a buluna nasatah in ana chelhahpi kit e. Hichea chun chenna apartment building block ana kapset nauva, Ukraine mi get tah in kisuhkhahna ana toh uvin, building jong nasatah in ana se e. Hitiho kah lah a solam Europe gam lama kilhunglut gas pipeline chu Ukrainian manchah le hon buluna aneijun gas kihopdohna asuboi uve tin Russia in ngohna aneijin ahi. Hichu Kyiv in hatah in nelkalna aneijin, thilsoh chu Russian gamsung amaho akahboina jeh a soh ahi anati. Hitiho jeh hin akikah lhon kihetthem tolouna asansah deh in ahi. Alangkhat a nikho phabep masanga US President Donald Trump toh Ukrainian President Volodymyr Zelensky kikah a lunggel kibah louna sangtah ana lhun toh kilhon in, gamteni kikah a kiguijopna hatah in asetan ahi. phat masa laiya ana soh kha behseh lou, Western gam ho kikah kikhenna ho kor ni hung soh tah beh jing dinga aumna chunga lamkai tampin tijatna neijin, kingaidam tona alhunna dingin hatah in panlahna le ngehna aneijun ahi. Italian Prime Minister Giorgia Meloni in mailama kikhentel cheh chehna alhun louna dinga kilungtona angaidan ana tahlang in ahi. US in mailama Ukraine ahin tosotna ding chungchang thu seithei lou dinmuna aum laijin, Ukrainian President Zelensky in European army semdoh lou akul dan ana podoh in ahi. Aman aseibena a Ukraine lamkai thah dinga eikikhel ding hi thil pai hilou ding ahi. Zelensky in Ukraine lamkai President khat ahina a kon haina anei ding hijongle, Ukraine hin NATO gam a lahlut hi masat ngai ding ahi ati. Europe gambung sunga achesa phat tamjo a security lampang hi United States a ana kingai jing u ahi. Hinlah nailama Donald Trump US President ahung hia kon imalam jouse hi US sum le pai nei le gou, tha le jung jouse ngolhoi tah a kisan jingna chunga gamkai hon jong ama mimal cheh a theitop soh a pohdohna anei u ngai ahi tia kithopina ho ban neicha ahin sohdai jing chu ahi. Hitiho kah lah hin Russia in Ukraine ahin lah jou ngeingei le European gambung sung ho dingin bitna aumpon, achesa phatna Russia in akitepna ho jouse apalkeh jing ahijeh in, Russia toh chamna kisem ding kiti chu tahsanna himhim anei theilou u chu ahi. Tuna khah pena dinga London khopi a ana chelhah Ukraine mailam ding thutoh kimat a European lamkai ho summit a kitoh tah a Ukraine dinpi le tosot jing dingin kiphatsahna aneijun ahi. Tunia dingin thusoh hichan in akichai tai. Thusoh thah imu kit kah uvin nabon un mangpha le chibai.